भारतीय संविधान पार्ट 1 द यूनियन एंड इट्स टेरिटोरी अंश 1 संघ बा केंद्र एवं एहार अंचल। आर्टिकल 1 नेम एंड टेरिटोरी ऑफ द यूनियन 1 इंडिया दैट इज भारत shall be a union of states। धारा 1 संघीय अंचल एवं नाम 1 इंडिया अर्थात भारत राज्य गुड़िकर एक संघ बा केंद्र हेबो। 2 दिस स्टेट्स and the territories thereof shall be as specified in the first schedule। 2 तार राज्य एवं अंचल गुड़ी को प्रथम सूची रे धार्य करा जीवो। 3 the territory of India shall comprise 3 भारतर अंचल गुड़ी करे अवस्थित रहिबो। ए द टेरिटोरीज ऑफ द स्टेट्स को राज्य गुड़िकर अंचल। बी द यूनियन टेरिटोरीज स्पेसिफाइड इन द फर्स्ट शेड्यूल एंड ख केंद्र शासित अंचल जहाकी प्रथम सूची रे निर्दिष्ट करा जायछि एवं सी such other territories as may be acquired ग एपरि अन्य कोनोसी अंचल जहाकी अधिग्रहण करा जिवो बा ग्रहण करा जिवो। आर्टिकल 2 admission or establishment of new states parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit। 2 नूतन राज्य गुड़िकर ग्रहण किंबा स्थापना पार्लियामेंट आईन द्वारा नूतन राज्य गुड़ी को एपरि शर्तावली सह ग्रहण करिवे किंबा स्थापना करिवे जहाकु कि से उपयुक्त विवेचना करिवे। आर्टिकल 2A आर्टिकल 2 को रद्दकृत। Article 3 Permission of new states and alternation of area, boundaries or names of existing states Parliament may by law। Article 3 नूतन राज्य गठन एवं विद्यमान राज्य गुड़िकर अंचल चौहदी बा सीमा किंबा नामर परिवर्तन पार्लियामेंट आईन द्वारा। ए फॉर्म ए न्यू स्टेट बाय सेपरेशन ऑफ टेरिटरी फ्रॉम एनी स्टेट और बाय यूनिटी टू और मोर स्टेट्स और पार्ट्स ऑफ स्टेट्स और by unity any territory to a part of any states। कोनोसी राज्यरु कोनोसी अंचल को पृथक करी नूतन राज्य गठन करिबा किंबा 2 किंबा अधिक राज्य को एकत्रित करी किंबा राज्य गुड़िकर अंश को एकत्रित करी नूतन राज्य गठन करिबा किंबा कोनोसी राज्यर कोनोसी अंश रे कोनोसी अंचल को संयोग करी नूतन राज्य गठन करिबा। बी इंक्रीज द एरिया ऑफ एनी स्टेट ख कोनोसी राज्यर अंचल को वृद्धि करिबा।
C. Diminush the area of any state. Go. କୌଣସି ରାଜ୍ୟର ଅଞ୍ଚଳକୁ ହ୍ରାସ କରିବା. D. Alter the boundaries of any state. ଘ. କୌଣସି ରାଜ୍ୟର ସୀମାକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବା. E. Alter the name of any state. ଓ କୌଣସି ରାଜ୍ୟର ନାମକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବା. Provided that no bill for the purpose shall be introduced in either House of Parliament except on the recommendation of the President and unless where the proposal contained in the bill affect the area, boundaries or name of any of the states the bill has been referred by the President to the legislature of that state for expressing its views thereon. Within such period, as may be specified in the reference or within such further period as the President may allow, and the period so specified or allowed has expired. ଉଲ୍ଲେଖ ଥାଉ ଯେ ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କ ସୁପାରିଶ ବ୍ୟତୀତ ଏହି ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ କୌଣସି ବିଲ୍କୁ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟର କୌଣସି ଗୃହରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରାଯିବ ନାହିଁ ଏବଂ ଯଦି କୌଣସି ସ୍ଥଳରେ ବିଲ୍ରେ ଥିବା ପ୍ରସ୍ତାବ କୌଣସି ରାଜ୍ୟର ଅଞ୍ଚଳ ସୀମା କିମ୍ବା ନାମ ଉପରେ ପ୍ରଭାବ ପକାଉଥାଏ ତାହେଲେ ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଉକ୍ତ ବିଲ୍ ଉପରେ ନିଜର ମତାମତ ପ୍ରକାଶ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଏହାକୁ ରାଜ୍ୟର ବ୍ୟବସ୍ଥାପିକାକୁ ପଠାଯିବ ଏବଂ ଏପରି ଉଲ୍ଲେଖରେ ଧାର୍ଯ୍ୟ କରାଯାଇଥିବା ସମୟ ମଧ୍ୟରେ କିମ୍ବା ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଅନୁମୋଦନ କରାଯାଇଥିବା ସମୟ ମଧ୍ୟରେ ଏପରି ମତାମତ ପ୍ରଦାନ କରିବେ. Explanation 1. In this article is clauses A to E state included a union territory, but in the provision state does not include a union territory. ସ୍ପଷ୍ଟୀକରଣ 1. ଏହି ଅନୁଚ୍ଛେଦର ଧାରା କରୁ ରେ ରାଜ୍ୟ କୌଣସି କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ଅଞ୍ଚଳକୁ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରେ ମାତ୍ର ପ୍ରତିବନ୍ଧରେ ରାଜ୍ୟ କୌଣସି କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ଅଞ୍ଚଳକୁ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରେ ନାହିଁ. Explanation 2. The power conferred on Parliament by clause A included the power to form a new state or union territory by uniting a part of any state or union territory to any other state or union territory. ସ୍ପଷ୍ଟୀକରଣ 2. ଧାରା କ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ଉପରେ କୌଣସି ରାଜ୍ୟ ବା କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ଅଞ୍ଚଳର ଅଂଶକୁ ଅନ୍ୟ ଏକ ରାଜ୍ୟ ବା କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ଅଞ୍ଚଳ ସହ ସମ୍ପୃକ୍ତ କରି ଏକ ନୂତନ ରାଜ୍ୟ ବା କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ଅଞ୍ଚଳ ଗଠନ କରିବା କ୍ଷମତାକୁ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରେ. Article 4. Laws made under Article 2 and 3 to provide for the amendment of the first and the fourth schedules and supplemental, incidental and consequential matters. 1. Any law referred to in Article 2
or Article 3 shall contain such provisions for the amendment of the first schedule and the fourth schedule as may be necessary to give effect to the provisions of the law and may also contain such supplemental, incidental and consequential provisions including provisions as to representation in Parliament and in the legislature or legislatures of the state or state affected by such law as Parliament may deem necessary. धारा 4 प्रथम एवं चतुर्थ सूची को तथा अनुरूपक आनुषंगिक एवं परिणति स्वरूप विषय गुड़ी को संशोधन करने निमंते धारा 2 एवं 3 अनुजाई आईन प्रणयन करा जाई अछि। एक आईन रो व्यवस्थावली को कार्यकारी करने निमंते आवश्यक प्रथम एवं चतुर्थ सूचीर संशोधन निमंते उल्लेख करा जायथिबा धारा 2 एवं धारा 3 रे एपरि व्यवस्था रहिथिबो एवं सेथिरे एपरि अनुरूपक आनुषंगिक एवं परिणति जनक व्यवस्थावली थिबो। संसद एवं राज्य व्यवस्था पिकारे प्रतिनिधित्व निमंते किंबा एपरि आईन द्वारा प्रभावित राज्य गुड़ी को अंतर्भुक्त करी जेपरि पार्लियामेंट आवश्यक मने करिवे। 2. No such law as aforesaid shall be deemed to be an amendment of this Constitution for the purpose of Article 368. 2. एपरि कौनसी आईन को धारा 368 अनुजाई संविधान रो संशोधन बोली धरा जीव नाही। भारतीय संविधान रो अंश 1 धारा 1 ठारू 4 जाए एथिरु समाप्त है।